Tilelli i Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Ɛzayer. Tilelli i Lwennas Ḥemzi. Tilelli i Ǧamal Ɛzayer. Tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Ɛzayer, s yisem-iw, s yisem isdawanen n Bgayet. Akken i teẓram, aql-aɣ ass-agi nxeddem une action pour soutenir Mass Lwennas Ḥemzi i yettwaṭṭfen ça fait tura 5 mois, akked Ǧamal Zaïm. Widak-ayini d Iqbayliyen i ṭṭfen tamurt, adabu amhersan azzayri i ṭṭfen ɣer lḥebs-nsen. Ar ass-a mazal-iten deg leḥbus, ur neẓri ara acuɣer d ssebba, acku ttnaɣen ɣef tmurt taqbaylit. Kra win i d-yekkren ad inaɣen ɣef tmurt taqbaylit, ur bɣan ara, bɣan ad t-rekḍen. Ihi nekni s Iqbayliyen, ad d-nini tilelli i Lwennas Ḥemzi, amennuɣ mazal ad ikemmel. Tanemmirt. Azul, tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Ɛzayen, tilelli i Iqbayliyen, non à la solidarité sélective. Tanemmirt. Tilelli i Ǧamal Ɛzayen. Tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Ɛzayen. Azul fell-awen, tasdawit n Bgayet, ass-a tessutur tilelli i Lwennas Ḥemzi. Azul fell-awen, tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Ɛzayen, amennuɣ mazal ad ikemmel. Azul fell-awen, tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Ɛzayen, amennuɣ mazal ad ikemmel. Azul fell-awen, tilelli i yimeɣnasen n teqbaylit. Azul fell-awen, l'université de Béjaïa exige la libération de Lwennas Ḥemzi et Ǧamal Ɛzayen. Azul fell-awen, tilelli i Lwennas Ḥemzi, tilelli i Ǧamal Ɛzayen, libérez les otages. Azul fell-awen. Akka tettwalim, ass-agi nejmaɛ-d ar dagi ɣer tesdawit n Bgayet, nekkni s imeɣnasen, n tuqqna tasdawit n umussu Fraliman n tmurt taqbaylit, i wakken ad d-nini tilelli i Lwennas Ḥemzi, i yellan ugar n 5 wagguren ayagi ar daxel, gar ifassen n umnekcam azzayri di tmurt n Leqbayel, d tukerḍa i d-tugren, akked Ǧamal Ɛzayen i yewwin di lbaṭel, yesɛedda aseggas, ḥekmen fell-as ɛamayen. Ar tura mazal-it gar tuccar n temhersa n tmurt n Lezzayer. Sin akin, ad iniɣ, ad snimreɣ inaẓuren d agla-nneɣ, Akli D akked Zeddak Mulud, i d-ibeggnen s wudem unṣib ibeddi-nsen ɣer Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛzayen d imeɣnasen n tmurt taqbaylit. Sin akin ad sɛeddiɣ yiwen n yizen i yinaẓuren nniḍen, ad asen-iniɣ wigad yessusmen, ttekkin deg ubaxix i txeddem tmurt n Lezzayer, yesɛedday lbaṭel ɣef Yiqbayliyen. Ilaq ad ẓren d akken s Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Ɛzayen, d irgazen am igad-agi yettnaɣen ɣef teqbaylit, ikecmen leḥbas ɣef tutlayt taqbaylit, ɣef ibeddi n tmurt taqbaylit, ɣef ibeddi n teqbaylit s umata, isi yellan inaẓuren-agi. Ma ladɣa nutni ssusmen, ḥṣut kan taqbaylit d tin ara iruḥen, u nutni ur sɛin, ulac win ara yaɣen, ama d les CD d agla-nsen, ama d ayen i d ccnawi d agla-nsen, ulac win ara sen-iḥessen. Sɛiɣ yiwen n yizen nniḍen ad sɛeddiɣ i udabu amhersan n Lezzayer, ad as-nini dagi srid si tesdawit n Bgayet, ma dɣa kunwi tɣilem neɣfel neṭṭes, d kunwi ur d-nuki ara. Imi d nekkni, aql-aɣ toujours, on est plus que jamais mobilisés, ad ilint tigawin, tigawin i s ara nwet s leqseḥ deg wussan-agi i d-iteddun, i wakken ad yili userreḥ n Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛzayen, ad d-uɣalen ɣer imawlan-nsen. Ad d-greɣ tiɣri i tikli ara d-ilin deg Makuda ass n lǧemɛa-agi ɣef 1, i wakken ad tili d tameqqrant, i wakken ad d-nerzu qeccuc meccuc ar Makuda, di rebɛa tɣemmar n tmurt n Leqbayel, tagmat ad tt-id-nbeggnet, i wakken ad as-nini i udabu n Lezzayer amhersan d akken werǧin ad tzerɛeḍ tugdi deg wulawen-nneɣ, werǧin ad aɣ-terreḍ ar deffir, amennuɣ ad ikemmel alamma ffɣen-d imeɣnasen d agla-nneɣ Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛzayen, amennuɣ ad ikemmel alamma tbedd, alamma ibedd uwanek aqbayli d amunan d ilelli, tilelli i Ǧamal Ɛzayen d Lwennas Ḥemzi, tilelli i uɣref aqbayli. Tanemmirt. Tilelli, tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli, tilelli, tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli, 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 tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli, tilelli, tilelli Lwennas Ḥemzi, tilelli Lwennas. Lwennas Ḥemzi.